Sɛiɣ un décalage akka cwiṭ uzemmur, ɛla kulli ḥal uzemmur, mais quand même lḥeqq-iw ttawiɣ-t-id, tazemmurt tettxelliṣ iman-is. Imi ara tezwiḍ azemmur yettarew deg usɣar aqdim. Yettarew deg usɣar aqdim, imi ara tezwiḍ keččini ad terẓeḍ wagi. D wagi ara yarwen aseggas i d-iteddu. Wagi dayen. Ad yarew aseggas, wagi ad yarew aseggas i d-iteddun, nettat ad d-tɛiwed syagi. Mais mi ara tezwiḍ terẓiḍ wagi, aseggas i d-iteddun, effectivement, ur tettarew ara, ad d-tɛiwed asɣar ajdid. Alma d wid nniḍen ara d-theggiḍ daɣen d acu ara tarew. Ad neɛlem bac akkenni tazemmurt ad d-tefk, yernu ayen tesɛa ur tcuḥ ara deg-s, ilaq-as lemḥadra, ad t-id-yecrew bnadem d acraw, mi d-yewweḍ lqaɛ, ad t-iḥrez bnadem, ur t-yettawi ara deg cckar n plastik, ad t-yessers lmudda iḍulen, anida ara yeɛfen. Iwa, rnu azemmur daɣen ixuṣ deg ufras, ixuṣ deg umeyyel, ur ttmeyyilen ara lɣaci, ur fersen ara. Azemmur daɣen ixuṣ-it les traitements. Zik-nni ttṣebbiren, tura ur ttṣebbiren ara. Dagi i yella aṭas n zzit wala iwsawen. 10 kilu n dagi iqumer 20 kilu n tqacuct ɣef zzit. Zzit-agi yerna d wagi, azemmur n dagi yettafay, fayf i nettekkes taqacuct, yerna nettekkes-as talemmast bac ad tɛayri. Tazemmurt ilaq ad d-yas ufrux, ad d-yas ufrux ad iɛeddi akken i s-iɛǧeb, ulac acu ara t-ijinin. Abeḥri kif kif. Ma ur s-texdimeḍ ara akken i tzemmurt, tettufi tuɣal ar din. Ad s-teǧǧeḍ lqanun-is i tezmer ad terfed. La taille suivant lḥebb uzemmur. Ma ikumaṣi yettarqiq uzemmur, ilaq yiwen ad s-isenqes ɛla ḥsab uzemmur-is. Di lwilaya n Bgayet, asaklu n uzemmur d win i ixulfen akka yir temnaḍt d tayeḍ. Ṭṭaqa n uzemmur ad t-naf di tama n Tezmalt, zdat-s tama n Sedduq, yakk d temnaḍt n Uqbu. Timnaḍin tilemmusa ad naf tamnaḍt n Sidi Ɛic, Amiẓur, Leqṣer, Aweqqas, yakk d tama n Xerraṭa. Ma d imukan anda i yeṭɛef akka usaklu n uzemmur, ad naf tamnaḍt n Tmeẓrit, tamnaḍt n Udekkar, yakk d tɣiwant n Bgayet. Iwakken ad neǧǧ tazemmurt d tin yesɛan lɛezza, d tin i ɣ-d-yettaken lɣella, ilaq daɣen nekkni ad s-nefk ayen tettraǧu deg-neɣ, lemḥadra, afras, abraz, leɛnaya, ur tt-nettaǧǧa ara kan ad tt-id-nettader deg useggas ar wayeḍ, yeɛni mi ad d-iḥḍer lweqt-nni deg ara nruḥ akkenni, ad d-nawi deg-s d acu ara d-nawi. Lemḥadra n tzemmurt, ilaq d'abord ad tettwibrez lqaɛa-s, ad tettwinqec, bac ad teswa aman deg ccetwa. U sin tis tnayen, ilaq azway, ur ilaq ara yiwen ad izwi deg wass lgerra, ur ilaq ara ad izwi yiwen en face, ad ikkat ccḍeb en face, igezzem ccḍeb-nni. Ilaq ad iḥader, yerna ad izway arma tegwa, ma ur tegwa ara d acraw. Ur ilaq ara ad tt-yali deg wass lgerra, amṭiq-nni ad t-tɛefseḍ akken ad iqqar deg wass lgerra. Chaque fois, tazemmurt, ilaq ima truḥ ṣṣbeḥ ad txedmeḍ deg tzemmurt arma yeḥma lḥal. Ma ur tekkiseḍ ara balṭun, tazemmurt tejjiniḍ-tt akken ma txedmeḍ-tt akkenni. Rien du tout, ur tettɛawan ara. Ddewla ur tettɛawan ara. Rien. Et ça fait en 2005, tella tmes dayini, ayen i yerɣan d azemmur ad txelɛeḍ. Lameɛna ddewla, il a rien fait bac ad tɛawen afellaḥ-nni ad iẓẓu neɣ bac ad ilqem neɣ ayen. Rien. Tazemmurt d ṛṛuḥ, am leṛwaḥ nniḍen, ɣas akken ur d-thedder ara, tessutur-d lemḥadra, tessutur-d asfiqed, tessutur-d abraz, anqac, aɣebbar, nekkni, i wakken ad nḥerz ɣef lɛezza d lḥerma n tzemmurt-agi, ilaq ad tt-id-nesker d ccɣel, ad s-nbedd ar tama-ines, am akken i nettraǧu deg-s lxir. Ilaq ad d-fken les tracteurs et les APC. On l'a soulevé kan pendant les élections. Nniɣ-as, ruḥ-d la campagne électorale, qqaren-ak ilaq ad tvuṭi fell-aneɣ. Nniɣ-as ilaq ad tilim qbel ɣur-neɣ nekkni. Nniɣ-awen-d ilaq, nekkni nezdeɣ la campagne, ilaq-aneɣ les tracteurs i tfellaḥt, bac akken la commune ad tecbeḥ. Mi ara ineqlab wakal, même les gens i respirent. Ad ldin les pistes agricoles. Llant les pistes, ad ldin les pistes agricoles. Lameɛna ida utracteur bac ad tmeyleḍ? Ulac. Nekkni azemmur dagi ɣur-neɣ, zik-nni xeddmen-as lqanun alma le 25 décembre, xeddmen tamuqint. Mais tella yiwet lḥaǧa ɣelṭen deg-s, axaṭer azemmur, ḥaqiqa deg le 25 décembre d asawen i yesɛa la récolte, iḥbes zzit, yettawi-d s lqewwa. Mais daɣen tazemmurt txedmeḍ-as retard. Acu ɣef i ttrécoltayen tura azemmur d azegzaw? Ttekksen-t. Ttekksen azemmur-nni d azegzaw, après yekcem décembre, ad yekcem janvier, tazemmurt tkumaṣi tḥellu. Mi ma teǧǧiḍ-as azemmur, teltehad uzemmur-nni, tazemmurt ur tettreprenu ara. C'est pour ça, nekkni tura nfaq-d la récolte-agi, ɛla kulli ḥal tesɛiḍ un décalage n 3, 4 litrat i uqenṭar, mi trebḥeḍ tazemmurt-ik, la santé n tzemmurt-ik. Ma teǧǧiḍ-tt ladɣa ɣer unat, le 25 décembre d asawen, tefkiḍ-d lqewwa i zzit, mais tjiniḍ tazemmurt. Deg uzemmur, ṭṭuqqten leṣnaf. Deg-sen nezmer ad d-nader acamlal, azerraǧ, ilimli, ateffaḥi, llan leṣnaf nniḍen ur yellan ara deg temnaḍt-nneɣ. Gar-asen lxilaf gar yiwen d wayeḍ, d akken yiwen ad tafeḍ yettak-d tuget n zzit, wayeḍnin s lqella, yiwen yettweččay akken d aɛeqqa, wayeḍnin ur yettweččay ara d aɛeqqa. Azemmur, akken i d-qqaren imusnawen, d win yemgaraden akka di leṣnaf. Nezmer gar leṣnaf ata-yi ad naf win iwumi qqaren acamlal, alimli, azerraǧ, buccuq, abelluṭ, aksir, aberkan, agraraz, ayemmel, atteffaḥi, aharun, akked uzemmur iwumi qqaren bu ticraḍ. Deg iseggasen-agi ineggura, yettbin-aɣ-d belli tamurt iɛum fell-as uẓebbuj. Aẓebbuj-agi d ayen ur nennum ara neẓra-t deg wayen izrin deg tmeddurt-nneɣ. Dɣa tura d ifrax i yettawin deg imi-nsen, aɛeqqa ad t-yečč, iɣes ad s-d-ibru, umbeɛd tteffɣent-d akka tẓebbujin, alammi akka i ɣ-d-yettbin iɛum uẓebbuj. Alukan akken nella, kra wanda ad yaf bnadem akka aẓebbuj, ad t-ileqqem, d tinna ara azekka ara d-yuɣalen d tazemmurt, ara s-d-ittaken lɣella-yi i fin i nettmeslay akka, tayi imi yefka akka Rebbi lɛezza d lqima. Hatan tleqqimt, amek i ilaq yiwen ad s-isker leɛnaya. Tayi tura d taleqqimt tajdiṭ, tettwalqem. Bac akkenni ad nḥareb fell-as, nesker-as ẓẓerb, uṭil lxir-k ya Sidi Rebbi, ifer-ines amek i yeǧǧuǧeg, amek i ileqqaq. Tayi tura ma yella tkemmel akka s leḥsan-ayi, mebla ccek ur tettɛeṭṭil ara ad terfed iman-is, ad tuɣal d asaklu, d tazemmurt ad d-ittaken lɣella i bab-is.